Fa odidog yn y cylch Gwartheg ar y dydd Iau, y diwrnod ola yma Llanelwedd. A'r tywydd gyda ni unwaith eto heddi. Yr haul yn gwenu, yn sychu'n sydyn o dan drad. A mae yna wledd yn does fan hyn, ym Mhencampwriaeth, y grŵp o drir Brydiau Cynhenid. A'r Rhiannydd Davies o Rydaman sydd â fi wedi bod yn gwmni fi ar gyfer hon. Rhiannydd, wyt ti'n ferch ifanc, mond yn 15 oed, ie? Ie, 15 oed. Mae gweld Gwartheg fel hyn, dwi'n siŵr yn codi dy galon di a yn neud ti'n gyffroes iawn am ddyfodol y sioe yma sy'n mor agos at y galon di. Ydy, mae'n rhoi teimlad gwr arbennig bod stoc dda iawn yn dod i'r cylch yma bob blwyddyn. Achos mae'n amlwg i fi, ti'n mor angerddol am y diwydiant yn dwi ti? Ydw, rwy'n gobeithio rwy'n gallu symud ymlaen ymellach mewn y diwydiant yma a wneud yn dda fy hunan a gobeithio cael da a defed fy hunan yn y dyfodol. Felly dyna'r nod gweithio yn y diwydiant amaethyddiaeth fan hyn yng Nghymru i wneud mewn rhyw ffordd neu gilydd? Ydy. Rwyng amaeth a bach o chwaraeon rhwng y ddoi, bydd gweithio rhywbeth mas, fi'n siŵr. Wel ie, fi'n clywed bod ti'n dipyn o ffwtboler. Ie, rwy'n offi Field Road. Yn chwarae i'r sir, wyt? Ydw. Ond mae rhaid ti cael rhywbeth arall yn ein siŵr bod ti'n gallu dynoli. Mae chwaraeon ddim wastad yn gallu bod y mwyaf neis i mi mewn i. Na, yn union. Mae'n neis i gael amrywiaeth o ddiddordebau hefyd. Ydy. Mae hynny'n sicr da ti o'r arwen a'r paratoi'r Gwartheg ag ati ar pêl-droed. Wyt ti'n ferch brysur iawn. A gwaith ysgol, mae'n ni'n gofio mewn gwaith ysgol. Ie, cofio trial dangorau nawr yn y blwyddyn olaf. Merch Hirgor ni chi, o teulu i chi sydd wedi bod yn magu'r Gwartheg Hirgor mers blynyddoedd. Yeah. I nhw am gael ei tynnu ymlaen, ti'n meddwl mae'r dion Cymreig, yr henffordd a'r de ddyfnaint ymlaen? Ydyn. Yw'r Hirgon am ymlaen, mae'r Burgorn ymlaen? Rwy'n cytuno mor belled. Dim cweit digon o cryfder gyda'r Longhorns yma heddi yn anffodus, ond... Fel mae'n mynd yn dyfa? Ydy. Mae'r beirniad wedi mynd am tîmoedd cryf iawn yma heddi. Ie, Philip Owen o Swydd Henffordd sydd gyda ni'n beirniadu. Felly mae wedi tynnu'r dion Cymreig, yr Henffordd, y de ddyfnaint a'r Burgorn ymlaen. A wy'n credu bod y Burgorn yn mynd i fod yn reit agos at y top. Pwy ti'n meddwl sy'n mynd i fynd â hi te, Rhiannydd? Wel, mae'r Gwartheg dion Cymreig yn pwerus iawn. Mae'r dyn nhw'r tarw y mwyaf. Y problem sydd gyda'r Burgorn yw, mae'r tarw bach dyn nhw. Tarw ifanc yw endy fe? Ydy, tarw ifanc. So, dim cweit mor gymaint o pŵer wedyn i cymaru â'r Gwartheg dion Cymreig. Wy'n cytuno da ti, pan ti'n edrych ar y tîm sydd gan y Gwartheg dion, ni'n gweld y tarw mawr na nawr yn dyn ni. Brysgaga Cyrnol yn darw arbennig iawn. Mae Caran Olwen yna fyd a Machreth Sian. Ac y tri yn neud tîm rhagorol. Ydyn, ma' nhw. A maen nhw'n dangos i hunain yn dda fan hyn nawr. Mae'r Burgorn yma hefyd, mae'n dod nôl at y Burgorn, mae'r beirniad Philip Owen. Gyda'r Burgorn fyd, mae'n anodd i cael nhw'n cyson o ran y lliwiau. So i cael y lliwiau fel hyn heddi, mae'n eitha neis i weld. Bydde hwnna'n rhywbeth fydde ti'n i ystyried sy'n ti'n beirniadu felly, bod y lliwiau'n weddol debyg? Ie, mae rai cael lliwiau gywir. Os mae'r lliwiau ddim yn cyson, son nhw'n tri wedyn sy'n mynd i gilydd yn matcho o gwbl. Na, digon teg. A pwy wyr? Wy'n credu rhyw ddiwrnod welwn i ti fan hyn yn beirniadu. Ie, walle. Mae'r arbenigedd dati, dim dwywaith amdani, ti'n deall y stwff. A mae'n gret i gael ti da fi'n gwmni ar gyfer y bencampwriaeth yma wrth iddi fynd nôl at y Burgorn. A mae'n mynd at y de ddyfnaint. Mae yna dîm da iawn gan nhw hefyd. Mae rhaid chi gofio amdani nhw ar Henffordd. Henffordd yn dîm bach iau falle na'r Gwartheg dion yn dyn nhw. Mae'r tarw bach ifanc ar... A dyw wastad ddim seis y peth i mynd am. Mae pethau bach neis yn gallu bod yn well rai weithiau, ond mae eitha lot o pŵer yn y cylch yma heddi. Oes, wir. A mae'r beirniad Philip Owen, dwi'n meddwl, wedi agosau at benderfyniad ac yn barod nawr i anerch y dorf niferus sydd o gwmpas y cylch bore yma mwynhau'r cystadlu yn yr heilwen braf.
Felly, dewch i ni glywed beth sydd gan Philip a'r beirniad I ddweud am y gystadleuaeth yma, a'r bencampwriaeth yma. Well, firstly, I'd like to thank the Royal Welsh for inviting me here to judge this wonderful class of native cattle. You come to the bills, and what do we see? We see, in livestock, we see the best. And the best are brought out by some of the best stockmen and showmen that you'll see anywhere. I thank you all. Now, yeah, give them a round of applause, they need it. Now, it's easy with an individual, it gets harder as a pair, but when you've got to find 3 animals with similar breed character, type, and good conformation as well, the job gets harder. But we've got a lovely line-up of cattle. It's been a joy to judge them. And really, my job's over. I've just got one job left to do, and that is to tap out the 2023 Native Group of 3 Champion and Reserve. Thank you. Wel, dyna ni, Philip Owen wedi sôn am y fraint ar ynrydedd a'r pleser mae hi wedi gael o feirniadu'r dosbarth yma, a'r bencampwriaeth yma. Mae'n mynd I ddewis y tîm buddigol. Rhiannydd, le mae'n mynd, ti'n meddwl? Gwartheg Dion bydden ni'n dweud, ond sa'n siŵr. Nhw sydd gyda'n fwyaf o pŵer, ond mae'r Gwartheg Birgon yn tri really neis gyda'i gilydd fyd. Mae'n mynd nôl amlaen, mae'n mynd nôl amlaen, a mae'n mynd am y Birgon! Wel, gwych iawn! Natalie Hind, y teulu Price, a teulu Souter. Wedi mynd â hi ar gil wobr yn mynd i'r Gwartheg Dion. Rhiannydd, o ti'n llygad dy le echan? Ie, dim cweit na, ond rwy'n hoffi'r short-ons fyd. Dwi eisiau di neis iawn. Oes. O ti wedi gweud pan o'n nhw'n cerdded rownd wedys ti'r thai, mae rhwng nhw mae rhwng y Dion a'r Birgon, felly o ti yna, o ti'n gywir. Dim yn ag. Barn y beirniad yw un dyfer diwedd y dydd. Ie, barn un person ar diwedd y dydd, so rwy'n hapus am y short-on, eitha agos i'r teulu Price fyd, so hapus I nhw. Rhiannydd, gai ddiolch o galon I ti am ddod atau ac am ymuno da fi fan hyn I sylwebu ar y bencampwriaeth. A gai ddymuno dda iawn I ti i'r dyfodol. Ti yw dyfodol y diwydiant, mae cofia. A stica ati, ti'n neud gwaith gwych yn barod, a mae yna lot fwy I ddod. Felly, pob dymuniad da'r dyfodol, a wy'n edrych mlaen I gael ti nôl ma to yn sioe'r dyfodol I drafod y pencampwriaethau yma. Diolch yn fawr, diolch. Diolch.